dans l'air qui hurle. D'abord, la lumière se désaccorde. Le ciel se fait éteint, puis laiteux, puis franchement sombre. Et l'océan, lui, change de voix. Il ne parle plus, il gronde. Je vis au bord de cette phrase inachevée, au bord du port, face au large, et c'est comme si certains jours, la mer venait vérifier mon nom. Alors tout recommence. Le vent arrive de l'ouest, avec son odeur d'algues froissées et de sel impatient, et il pousse contre les vitres comme un animal qui voudrait entrer. Il prend la ville par les épaules, il tire les angles, il secoue les rues, il emporte les paroles, et mes pensées deviennent des choses légères, des papiers affolés. La pluie, elle ne tombe pas, elle attaque, elle s'incline, elle fouette, elle raye l'air en diagonale serrée. Par instant, la brume mange les distances, et le monde se réduit à quelques mètres. Un quai, un pan de ciel, la coque sombre d'un bateau, mon souffle au bord de ma bouche. Dans le port, c'est le concert des mâts, cliquetis, claquements, tintements rapides, comme si 1000 petites aiguilles frappaient ensemble une même horloge. Les cordages gémissent, les poulies grincent, les drisses tapent, une musique pauvre et obstinée, la musique de ce qui tient malgré tout. J'entends le bois répondre, j'entends le métal se plaindre, et je me surprends à écouter ce tumulte comme on écoute un cœur, non pour qu'il se calme, mais pour être sûr qu'il bat encore. Les goélands, eux, ne fuient pas, ils se mesurent à la colère. Je les vois glisser bas, presque insolents, pris dans la bourrasque, ailes ouvertes, comme des pages qu'on tourne trop vite. Ils crient, et leurs cris se déchirent, s'éparpillent, revient par rafale, se mêlent au fracas de l'eau. Parfois, l'un d'eux disparaît derrière un rideau de pluie, puis reparaît soudain comme une pensée qui refuse de céder. Ils ont, dans le vol, une manière de dire « tu n'es pas seul », même si tout autour semble vouloir m'arracher à moi-même. La mer, elle, devient furieuse, pas seulement haute, pas seulement agitée, furieuse, oui, comme une force qui ne négocie plus. Les vagues prennent de l'élan, elles se cabrent, elles frappent, elles viennent en Syrie, comme si quelque chose très loin les avait envoyées avec un ordre. Je regarde l'écume se défaire et se refaire, blanche comme un linge qu'on tord. Je regarde la ligne du large se brouiller, et je comprends ce mot qu'on croit réservé au bulletin « submersion ». Non pas seulement l'eau qui monte, mais l'impression que tout peut être envahi, le quai, la ville, la poitrine, le courage. Une montée qui ne prévient pas, qui surprend, qui prend à revers. Et les arbres dans les rues se couchent. Ils ne plient pas comme en été, ils se couchent comme des corps fatigués. Le vent leur tord les bras, les feuilles deviennent une seule rumeur, et parfois un craquement net traverse l'air, ce bruit sec qui dit qu'une chose a cédé. Alors j'ai peur, mais d'une peur ancienne, une peur qui sait déjà. La tempête ne m'apprend rien, elle réveille, elle remet en marche les souvenirs, elle soulève en moi les mêmes lames, elle fait claquer les mêmes portes intérieures. Ce qui est étrange, c'est la récurrence, cette manière carroyant de me reprendre, saison après saison, dans la même épreuve lumineuse et brutale. L'eau contre le verre, le vent contre la peau, le cri contre le silence. Je pourrais dire encore, comme on dit, je n'en peux plus. Je pourrais dire toujours, comme on dit, c'est ma maison. Car c'est là, dans cette tourmente, que je me découvre le plus exactement, petite face à l'immense, mais vivante, incroyablement vivante, tenue par je ne sais quelle fidélité. Je reste. Je ne fais pas l'héroïne, je reste parce que mon refuge est ici, au bord même du tumulte. Je reste parce qu'il y a, au cœur de la tempête, une sorte de vérité nue. Le monde n'est pas doux, mais il est splendide. Il ne me ménage pas, mais il me traverse de lumière. Et quand enfin une accalmie arrive, une trouée, un allègement, un bleu très pâle, le port respire autrement. Les mâts se taisent peu à peu, les goélands reprennent de la hauteur, les arbres se redressent, comme des êtres qui reviennent de loin. Et moi, je me retrouve dans ce silence après le vacarme, lavé, secoué, reconduit à l'essentiel. Mais je le sais déjà, cela reviendra, royant à ses retours, l'océan
à ces répétitions, et moi, je suis prise dans ce cycle, non comme une prisonnière, plutôt comme une femme qui habite l'intervalle entre la peur et la beauté, et qui chaque fois apprend à tenir debout dans l'air qui hurle.